Hello, hello! Kanay Siyaga! Welcome sa NYGC Naisyaga Channel. Ari naman kami para sa paghatag sa inyo sang drama kag kalingawan. Gani indi na dira magkasubo ha, magpamati kag magyuhum-yuhum. Kag kung ikaw bag-o pa lang naka-open sang imo nga YouTube, bag-o pa lang nakapamati sa amon nga channel, please paki-subscribe naman kag paki-like and paki-share. Kag kung okay lang sa imo, paki-click sa notification bell para permi ka updated sa aton nga mga post. May drama, kantahan, hugot kag iban pa. Pero bago ang lahat, magtatagalog muna ako kasi may babatiin tayo ng happy birthday sa aking best friend, kay Bes Karen Del Rosario. Happy birthday, Bes Karen! Ang pagbati mula kay Romel T. Pineda, Emilio Magbanwa at NYGC Family. Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang paghaharak. Kanami sang adlaw ko, nakita ko si Lolo Miloy nga naglakat sa kapihan nila ni Chay Punay. Pamasyaran ko to si Katkat. Malakat na ako dito subong. Wow. Oy, Robotino, ari ka haw? Mamasyar ko tani Lola Basyang. Kay sino ka mamasyar? Sa akon? Hindi kuya tigulang kanay mo ya Lola. Ay, bisan tigulang na kuya pro. Si Katkat yang gusto ko pamasyaran. Ay, sako tong akon apo. Kabalo ka. May klase na subong. Te, sako siya mga tulunan. Gali. Pero, pwede ko siya makita. Ay, sus. Abe paglakat na ito, Robotino. Mabtan ka padigani karon ni Miloy. Si Lolo Miloy, nasugata ko to kagina. Hambalya, pwede ko di ko no kapamasyar. Atoon? Nagsugot siya? Oo. Te, masulod ko da. Aha? Basta sigurado mo nagsugot siya? Oo, nagsugot si Lolo Miloy. Kita mo, nakakadto ko de. Hindi ko magpati, Robotino Tuod na, nagsugot na si Lolo Miloy nga magkadto ko de. Hala. Hala, Miloy. Basag. Hala, hindi ari siya. Anong balita? May robot ko nga naglatugap-plak sa dalan. Hindi, mapasalipot-pot ko. Miloy! Robot balaga ang pangalan. Kinanglan mamatamat ko pala yun niya. Basi makita ko di blaho. blaho. Hingagaw ko. Anong nga robot ng pangalan? Kanan blaga, itsura yan daw. Ato blaga, lalaki ka na kanto di san. Hoy, de! Sino to? Tingala ko ba? Nagtugap-plak sa dalan, gali ari di subong. Okay. Tamo tao, no? Ay, abaw. Kanami siyang mall ngayon. Kadamo siyang tao ba? Amo ginaguro kay
Uy, may pa siguro. Masiar ko anay. Kaya do kasi aro naging ko. Balakat ko to. Ang lalaki pag-uton ko abe. To, dinding si Arto. Tira lang lo. Lugay ka gani, lolo, sakon na. Kaya daw tigulang kapag gani, sakon. Sige. Masulod na ako. Masiar na ako. Uy, ala. Ano nang CR ni man? Do may fountain sa sulod. Okay. Paramiloy. Do kalain sing chimpo subong no, sige naman ulan-ulan ho. Naglain ka ng chimpo. Ay, kabudlay sang panahon subong basi mabasa kabla. Ay, dako. Sok-sok agad permi jacket ka magpangalo ka ha. Okay. Kabala po na nung pag naglain sa chimpo. Ano pa ged? Ay, nakita ako sa robotino sa balay. Ay, ano gidang rason Paramiloy nga hindi ka gusto kay Robotino para kay Catherine How? Abot pagani. Ako bakita ako bilang robot kay ida. Ang lalaki kay ida, do kabalo na gina siya nga may nubyo si Catherine. Oo. Kaya kadto pa siya sa balay. Ay, di kabalo ka naman yang ang tao bala nga nagahigugma, budlay punggan. Sabagay na intindihan ko ba nila? Oo. Amo na gani Paramiloy nga hindi lang niya sa tanan nga panahon, ikaw lang niya ang insindihon. Dapat insindihon mo man ang balatyagon sa iban nga nagakasakitan man na sila. May tagipusoon man na siya. Kay nagahigugma inang si Robotino kay Katkat. Oo. Nagkadto ka din ko din ka nagadampig kay Catherine o kay Daniel o kay Robotino kay Catherine. Gadampig ko ya, kung sino makatag sa akon siyang kape. Ay, dako. Pero sa seryoso nga istorya, Paramiloy, nakita ko gid nga grabe gid ang balabag mo ya kay Robotino. Hindi ka di pwede. Kaya may dubyo si Catherine. Agaw gani ang kasado, oh. Ang may... Gawa ko gani ginapalapit si Puloy kay Basyag. Ay, tuon. Oo. Eh, delikado, ged. Si Bla maagaw yung Bla. No, pertingadaan si Puloy, damo na yung kwarta. Way, dabo sa kwarta, kanto si kay Basyag. Oo. Sige, palangga iya kung si Basyang. Palangga. Way kasalig kay Puloy, ha? Ha? Way kasalig kay Puloy. Magpunta lang siya. Okay. Ay, ang mga tao matuod. Pag isiran mo gani isang kamaturan, hindi magbaton, hindi magpati. Nga mo sina ang tao. Nabudlayan nga magbaton sang kamaturan. Husto gid ina siguro ang nabatian ko. Ang hurubaton nga nagasiling, masakit ang kamaturan, apang ang kamaturan nagid lamang ang magahilway sa aton. Apang, hindi ako magampo. Padayon ako nga magalibot sa pagpahibalo sang kamatuoran. Agod nga mahibalan sang tao nga dapat ara siya sa husto kag sa insakto. Kinahanglan mahibalaan sang tao nga hindi sila madala sa mga tentasyon. Ilabi na gid kun sila ang nagbag-o na. Hindi sila magpadala sa mga tentasyon nga ila makitaan sa ila palibot. Ako, nagbag-o na. Hindi na ako madalas ang kunano nga makita ko dire. Ayabaw, ang isa ka babayo,
kagwapa. Puwerte nga babae ba? Nagagwa ng karagalan niya ho? Daw makita ng tanan? Ay hala! Don't forget to like, share, and subscribe.